Kecoa adalah hewan nokturnal yang artinya lebih aktif pada malam hari. Inilah mengapa kita lebih sering melihat kecoa pada malam hari daripada siang hari. Kecoa bisa hidup tanpa kepala. Selain karena sistem peredaran darahnya yang terbuka, kecoa bernafas melalui lubang kecil di setiap segmen tubuhnya, sehingga mereka tidak bergantung pada mulut dan kepala untuk bernafas. Kecoa akhirnya akan mati karena tanpa mulut, dia tidak bisa makan dan minum. Banyak spesies kecoa yang dapat hidup selama 1 bulan tanpa makanan, tapi hanya sekitar 1 minggu tanpa air. Katsaridaphobia adalah